Boa noite, boa tarde, bom dia pa tudo lugares des mundo. Nhos seja bem-vindo mais um live de acima. Nós está ali mais um vez, meninos, nós tá retoma nossa programação na Cima CV, nossa Associação de Músicos Adventistas de Cabo Verde. Então, nós está ali mais para dar as boas-vindas para tudo quem é que está conosco hoje. Tudo quem está conosco hoje, muito boa-vinda e não está sentindo agradecido e confortado com a nossa presença ali. Então, nesse programa que não tem como objetivo, né, de congrega músicos adventistas cabo-verdianos que está na país, na diáspora e valoriza e promove nossa identidade musical cristã de matriz cabo-verdiana, apoia e promove criação e produção de músicos e intérpretes cabo-verdianos. Então, aquele que é o objetivo da associação Acima CV. Então, se nós que consta acima, nós não tem canal na YouTube, YouTube, na nosso canal de Acima CV, o nós também nós clica Acima CV, técnica, se tem lá e que tem nosso adresso de nosso canal, né, nosso link de nosso canal YouTube, se nós pode pôr ali para pessoas bata, conche nosso canal YouTube também, live, isso acontece na Facebook e na YouTube, e nós também no tá na Acima CV na Facebook também, no tem nós usa na Instagram, não tem naquelas três redes sociais ali, nós está lá presente para partilhar amor e evangelho de Jesus Cristo para tudo cabo-verdianos e tudo quem aqui tá entende crioulo e que tá entende português também, mas de vez em quando também não tá cantando português, de vez em quando tá cantando crioulo, mas é para aquela, não nos ali para nos louva Deus através de capacidade e dom que tem dado. Bom, nessa temporada ali, meninos, nessa temporada ali, eu fico assim, como nessa temporada ali também pessoas, talvez que eu conche mais interessantes, que está bem, muito interessante mesmo, que está bem conta essa experiência, que também conta aquilo que é por detrás de aquela música que nós ouve na igreja, quem que está de trás, que está põe som, que está põe, que está partilha, que está, que está, está por detrás, né? Volume, que está arranja ali alguns dificuldades que está por se está como sempre. Então, na produtores e técnicos de som que a temporada ali no também traz e também promove que as, também promove que os produtores, né? Promove que os produtores e da conche, né? Se esse trabalho que eles têm feito ao longo de esse, desse tempo na igreja, também quem é que tem produtores, né? Como produtores que têm feito música, têm produzido músicas para cabo-verdianos e Cabo Verde. Então, também é para desperta, né, interesse de nós músicos para a importância de uma produção musical. Aquela temporada ali é para aquela, é para demonstra qual que é a importância de uma produção musical. Se é uma coisa que não deve levar a ligeira, é uma coisa que não deve levar, é que é muito importante fazer bem feito, não, é excelência. Também hoje, várias pessoas tá, ao longo dessa temporada ali, também fala disso. E incentiva e encoraja todo músico a investir nesse trabalho com mais qualidade. Não tem incentiva e não tem encoraja cada pessoa que está interessado mesmo a desenvolver sua produção musical, a produz música ou produz pessoas, para fazer com maior qualidade, como olha, ao fim de cabo, não nos está fazer trabalho para quem? Para o Rei do Universo. Então, se é para o Rei do Universo, tem que ser com excelência, com maior excelência que no, nossa capacidade, então, não está fazendo. Mas, Vinícius, que não esquece de dar like no nosso vídeo no YouTube. Nós vai no YouTube, nós vai, nós dá like, nós compartilha nosso canal, nós vai, nós siga nosso canal no YouTube, Facebook também é igual, nós continua a comenta ali vídeo. Hoje não tem um convidado muito especial que sabemos estar conosco ali, sabemos fala um bocado daquilo que ele tem aprendido, ele tem feito e tem ensinado também. Então, tá convida nós. Nós continua, tá partilha. Nós partilha. Nós partilha, que é live ali na tudo, com tudo meus amigos. Nós partilha, nós continua tá partilha na tudo grupo. Nós continua tá partilha na tudo grupo que nós temos nas redes sociais, na WhatsApp, na Messenger, na Instagram, nós partilha com pessoas para ver um hobby. kuzê ki sa ta ben pasa oji li na sima, pa es ben sta prezenti ku nos, ok? Nton, sen más dilonga, N ta txoma, N ta txoma aprezentador, né, ki sa ta ben faze intrivista oji, nos irmon António. António, entra li. António, mo ku sta? Alô, boa tarde ou boa noite, tudo direito? Tá tudo direito, senhor? Tudo bom, graças a Deus. Ali depois está na hora de terminar pôr do sol, só termina sábado. Foi muito bom, com chuva na campo. Cabo Verde está verde igual assim próprio. Ah, aquele é que sabe, Cabo Verde verde. Aquele Cabo Verde verde é barriga fato, né? Com fé na Deus, fé na Deus. Isso é muito, isso é, isso que ele é bom demais, é bom demais no ouvir que esse coisa de uma Cabo Verde só tá chove e Cabo Verde é uma terra muito fértil, se tinha água, nós nós não tá sabe, não tá sabe, mas sabe que não tá está. Não tá sabe, mas sabe. Então coisa tá dava, fichão tá dava, bongolão, sapatinha, tudo tá sabe na ladeira, Congo, tudo na ladeira para não bata, né? Pois é. É, não, então é muito bom. Então, tá deixou, goste, né? Tá dar continuidade ali assim, na programação, na live ali, ok? Tá certo, Então, tá certo. Antônio, até logo. Ok, ok, ok. Obrigado. Então, hoje nós sabemos nessa terceira temporada, assim, aqui nós mano e Samuel já falou, onde é que do também papel de também fazer conhecer um bocadinho sobre trabalho e ministério de produtores e técnicos de som. E hoje nós temos um convidado bastante especial também, que também dá no, nesse bocadinho de tempo que também passa ali, também dá a conhecer esse trabalho que ele tem feito, né, nessa área ali. Então, não te pediva que nós mostrava no nosso convidado de hoje. Alguns já sabem quem é, como já não fazer a cartaz de divulgação e nunca saber se tudo alguém de hoje, mas não tem nosso convidado de hoje ali, então espera que até entra logo ali na tela, que não está com ele, tá bom? Vamos lá, Rubens, se puder pôr nosso convidado hoje. E eu estou pedindo tudo quem aqui conhece esse convidado, que já tem convivido com ele, como é um irmão que já tem 8 anos na igreja. Então, tudo que que já conhece, se nós pudermos, nós poder identificar meus e amigos que já conhecem também, pessoas que já convivem com ele, assim que é para poder acompanhar e ouvir um pouco desse historial, desse trabalho que ele tem feito a nível de ministério musical ali na Cabo Verde. Então, no também hoje é nosso convidado, quer saber se está disponível para entrar nesse momento. Também, não te gostava que nós interagiva na chat, não te pedia nós fazer nos comentário, se no caso vídeo se está se tá direito, som, assim que é para não poder ter noção de coisa que como que se está passando esse live, para não poder melhorar, tá bom? Então, não te agradecer bem. Então, nós partilha com os amigos, nós identifica os amigos e irmãos da igreja, e não só, mesmo que as que estão ali na Cabo Verde, que se vive fora de Cabo Verde. Então, nesta terceira temporada, então, também conhecer um pouco de trabalho de produtores e técnicos de som. Cima que já não sabe, música, ela é algo que está envolver uma série de pessoas, de diferentes profissionais e também diferentes áreas, né? Que é para poder ter, para poder seja bem sucedido ou para poder ser algo bem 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 executado. Então, um de que as profissional ou um de que as pessoas que tem que estar por detrás de música é técnicos de som, ok? Não poder ter uma música direito, mas se do que tem um bom técnico na, no se fala, por exemplo, se não se ouvir música numa congregação, num lugar na público, então há necessidade de ter esse profissional ou essa pessoa que está por detrás para fazer tudo aquele trabalho lá, que eu também conheço hoje qual é que é essa função, principalmente de um técnico de som. Então, eu gostava de olhar para nós está comentando, partilha, ainda saber se nosso convidado já está disponível. Nós pode fazer algum comentário ali, e Ruben, se nosso convidado já está disponível para não poder bem iniciar com ele, ou se não tem que esperar para mandar às vezes internet e acha que já está bem, já está bem. Então vamos lá ver. Ok, ok, ok. Então, nosso convidado já está na tela. Nosso convidado é Abner Silveira, acima que nós está lá na nome lá. Então, Abner, e seja bem-vindo. Poder ligar o microfone. A partir de agora, nós vamos manter contato nesse live. Onde é que nós também tem esse bocadinho de momento ali para não falar com nós e também para não conhecer um bocadinho de trabalho e ministério que nós tem feito, que nós está a fazer também, ou que nós continua a fazer. Então, boa tarde, nós está direito. Abner, se nós está ouvindo? Ok, boa tarde, nós está direito. Feliz sábado, para morrer nós indo ali na Cabo Verde, não está na sábado, né? Estou de som, som. Som Eu tento falar mais alto um bocadinho para poder ouvir. Eu só estou conseguindo ouvir no direito. Abner, eu só estou conseguindo ouvir. Eu só estou conseguindo ouvir. Boa tarde, Abner. Nho confirma lá se nho está ouvindo direito e nho pode falar também para poder ouvir, para poder ouvir esse som de nho está sair direito também. Estou em nho. Gente, como tecnologia, já nho saber coisas que não tem que te organiza Nada, para nada, poder nada. funciona. Abner, nho está ouvindo? Nho está ouvindo? Som castelhano, sou som. Nho que está ouvindo som? Oh. Minha som está aberto ali agora de nunca está. Minha está ouvindo também, mas de nunca está. Minha que está está ouvindo. Jobe na volume, se volume está tudo subido. Jobe na volume de móvel, se volume está tudo subido, assim não pode. Nunca se conseguiu ouvir, né? Nunca saber o que é que se tá passa ali, né? Olha, então... Sou Nunca se tá ouvindo? Nada. Som castelhano, som castelhano, som castelhano. Nunca saber o que é que se passa ali. E, bom, deixa eu tentar... Ah, acho, minha som está direito, como pessoas que estão na live, eles estão ouvindo. Agora, deve ser lá no aparelho de nho, no telemóvel que nho está usa ali, que nunca sabe se isso funciona direito. Como de, já põe no comentário ali, mas minha som está direito. Nunca sabe o que é que se passa agora. Nada, nada, da solução. Que oh. Pessoal de live, pessoal que está na live, nos confirma. Gisela já põe uma som agora que as outras pessoas. Ah, ok, sim. Eu tenta aumentar o volume, mas essa está ouvindo. Para tenta, Ruben, se calhar tenta ligar para subir o volume então. Para poder hoje assim não tá inicia, mas se cada se que está ouvindo nunca te consegui. Nunca te consegui começar. Bom, pessoal, hoje nós está ali, só inicia a terceira temporada, acima aqui de Anfranhos, que é a terceira temporada de Acima, que nós sabemos fazer entrevistas para produtores e técnicos de som. Internet dele está fraca. Sim, sim, sem internet. Internet acho que está um pouco fatela. Mas é que só estou ouvindo também. Ok. Pessoal, minha som está direito, tá certo? Fausto, minha som está direito. E a Abner acho que tem problema com entra na... Tem problema na internet, esse aparelho também creio que está ouvindo som direito. Então, estou aguardando mais uns 2 minutinhos ali para não olhar se ele tá ficar operacional para poder começar. Então, sima ki dja nu, pa kenha ki dja sta ta kunpanha trabalhu di Asima, nu sabe ki Asima el é objetivu di prugrama di di asosiason é promove tanben promove kantoris, konpozitoris y múzika di identidadi nasional di matris kauverdiana. E objetivu di prugrama Cabo Verde Gospel é na sentidu di kongrega múzikus adventista, traze múzikus adventistas kabuverdianus, tantu kes ki sta na país, na Kabu Verdi y tanbe kes ki sta na diáspora, valoriza, promove identidadi muzikal di di matris kabuverdiana y tanbe apoia, promove kriason y produson di múzikus y intérpretis di di Kabu Verdi, di kabuverdianus. Tantu kes ki sta li na Kabu Verdi kuantu kes ki sta na na diáspora. I então dja ten dja ten fetu uh, Abner dja ben. Nhos sa ta konsigi obi-m gosin? Nada ka sta obi Abner? ki nhos sta fala né? Som di nhos ki sta Nho ka sa ta baixo. obi? Tem ki Sta subi da baxu. volume. Som di nhos ki E sta agora? baixo, Nho sa som ta di obi? nhos. Ah, di meu, e agora? Assim já aumenta nha volume também. Você está ouvindo? É, pois, então é como internet normalmente tem que as coisas ali. Abner, ami sa ta obi nho dretu, ma nho ka sa ta obi, N ka sabe kuzê ki sa pasa na nha. Kes otus pesoa sa ta obi. Pesoas ki sta na live, pur favor, si nho sa ta obi nha son, nhos konfirma-m, favor. Pa N odja si si é mi ô na Abner ki sta prubléma. Pur favor. Oh, bom, minha som sa ta da dretu, agora N ka sabe. Ok, di meu sa ta da dretu. N ka sabe kuzê ki sa pasa, N ka sabe pamodi ki Abner ka sa ta obi. Sa sen internet tanbe. Abner, Ainda nada, nho ka sa ta konsigi obi? Ah, ok. Minha som sta da dretu. Pessoal, nu ta pidi nhos diskulpa pamodi es questão li di técnicos, dja nhos sabe, sta fala di técnico di som, mas li nu sta meste técnico di internet propi. Ruben, ka sabe se pode dar algum apoio lá na bastidores lá para hoje se não tá avançar ou não. Pamodi nha som sa ta da dretu, ma di Abner ka se konsigi obi. Ruben? Ok, ok. Abner, inda nhu ka sa ta konsigi obi? Internet sta lento tambe. Se internet sta lento. Bom, pessoal, nu sta tenta fazer possível pa nu transmiti es live, mas nu sta ku algun difikuldadi tékniku. Nu ta pidi nhos komprienson y nu ta nu ta ba ta kontinua ta tenta li daki a uns minutinhus pa nu odja si nu ta konsigi entra en kontatu. Abner, inda inda nho ka sta konsigi obi? Ruben. Olá, Antônio. Olá, tudo acimados. Boa tarde, boa noite. Boa tarde. Uh, só está tentando olhar ali se não está conseguindo ligar para, através de Messenger uh, e talvez tenta fazer entrevista só com áudio. Uhum. Uh, já que está ali, para nunca perder nunca tá perdi tudo, né? Não tá aproveitando alguma coisa. Então chama Abner, tá tenta ligar para para Messenger, não tá tenta falar através de Messenger. Aí nu ta, nu ta konsigi kapta si áudiu é midjor di ki, pô, se calhar a net que ka tene direito lá ka ta konsigi capta imagem e áudio ao mesmo tempo. Sim, Então, sim. tenta ali. Abner, não tá ligando para Messenger, não tá, não tá tenta falar através de Messenger. Pan ligar a mim ou não tá ligado? Ah, tenta ligar através de Messenger, assim, perguntas que pode fazer, você coloca áudio ao pé de computador ou de onde que você tá, às vezes você tá, usa, utiliza telemóvel ou, ou computador, você tenta pôr áudio, se voz perto de, de aparelho que você utiliza, pode dar Nunca para sair som. Nunca te consegui, nunca te Ok, consegui então- naquela, naquela situação, Então, naquele então contexto. pode tentar fazer a mim. Ah, tenta, Eu- Yolanda, você pergunta. Ok. Abner, se, se tenta olhar se não está conseguindo. Ah, ok. Pessoal que está na live, não está agradecendo a sua compreensão, tá bom? Não está tenta hoje se não está conseguir, daqui a uns minutinhos não pode iniciar as lives. Se se não tiver condições de ligar, não está fazer as live. Ok. Se que se tiver, pode, tá cancela. yeah, desculpa, Antônio. Pode bater por música ali, não está da. Exato. Pode organiza. Enquanto isso, então, não estou a falar tudo acima dos então que está na live, e nós, não estou continuo a pedir nós desculpa para que para questão técnica ali, mas não está não tá bem deixando nós com música e enquanto isso não está bata organiza com o Abner, não está poder voltar depois de música, tá bom? Nós fica ciente na música. Ruben, pode pôr, pode pôr música. Na som minha voz, som criação. Oh, minha filho, presta atenção na som que tá saindo minha voz, som de criação, som de libertação, som que tá renovado o coração. Mas quem que falou, minha que ninguém. A minha história inventado para alguém. Acredita mais na homem que na mim. Fica até saber. Nem que cria mundo. Fica até saber. Menino criador. Oh, minha filho, presta atenção na som que tá saindo minha voz. Som de criação, som de libertação, som que tá renovar o coração. Tanto cria mundo, tudo era perfeito. Mas minhas filhos rejeitam minhas afetos. Teve que morrer, por ir a minha vida. Pode ta fla ma mi bu Kriador. Gosi N ta fla ma mi bu Libertador. Som di kriason, som di libertason, som ki ta renova bu korason, som ki ta renova bu korason. Só que tá Amém, Ok. amém. Ta spera ku midjóres kondisons ali pa tenta da continuidade então a esse live. Nhu ka konsigi kontata. Ok. Sta ali ku Abner, e sta, dja sta ali dja ku mi. Tene ali na, na áudio. Sta, é só sinta pôr algum foto de ser enquanto nu ta ba ta fazer conversa com ele. Tá certo. Abner, você tá conseguindo, assim, pode falar ali, o computador tá conseguindo capta aquilo que você Aham. Ok. Você conseguiu ouvir? Sim, sim, Aham, só ouvi foi sim. Ok, bom. Então, Antônio, vai te dirigir pergunta, Abner. Então, vai te ouvir, depois vai te responder. Então, vai te pôr foto ali para a pessoa saber quem é que não está entrevista. Ok, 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 tá certo. Então, graças a Deus, já não consegui pelo menos um plano B, onde é que não terá continuidade a nossa live que não tinha para hoje. Cima que já não fazemos na introdução desta inicia a terceira temporada de live sobre produtores e técnicos de som, onde é que o objetivo desta terceira temporada é promover produtores e dar a conhecer esse trabalho na acima, acima que reconhecer tudo que os produtores, técnicos de som e esse trabalho que eles têm feito a nível de música, gospel principalmente. Desperta interesse também de nós músicos para a importância de produzir música, de produção musical, incentiva e encoraja músicos a investir num trabalho com melhor qualidade para honrar e engrandecer o nome de nós Deus. Então, sendo assim, hoje temos nosso convidado Abner Silva. Agora, não sabemos se alguém conhece para outro nome. Então, Abner, agora você está nesse momento ali, não te dá mais uma boa tarde e te pedir desculpas também para que as a forma ali que do seu início é meio turbulado, né? Mas não te agradecer para poder fazer um esforço para estar ali conosco para partilhar a experiência. Abner, e já falando nome, já do hoje é Abner, mas não sabe que tinha alguém que ensinou para outro nome. Então falando o nome de nho, que é mais conhecido, nome que é mais conhecido para ele, e também nho é de onde, ok? Nho é natural de onde, da onde que nho se mora, onde é que nho se está viver e também nho é de que igreja? Ah, ok. A minha nome se chama Ruca, que se chama a minha de igreja Praia e crescido e crescido na igreja Praia. Ainda pertence à igreja de Platão de Praia. Da mora na Tchenia que da mora. Ok, ok. Então, nho é natural de praia ou de outra ilha? Não, é natural de praia própria. Ah, ok, tá certo. Então, Abner Silva, para aqueles que conhecem para ser nominho, é Ruca, então que está vivendo na praia. E Abner, e N queria perguntaba nho, e kal é ki foi primeiro contato de nho ku música? Qual é que é a referência que nho tem assim de primeiro contato que nho teve com música? Música, quando você fala música, você fala música gospel, música da igreja, música cristã. Nho entende a pergunta? Ah, ok. A pergunta é, é sobre Qual é que foi, quando é que foi o primeiro contato de nho com música? A música é, é através de ação missionária, trabalho missionário. Uhum. E mais ou menos na que época, quantos anos nho tinha? Ele é, ele é na década de 90 e tal, 95, por aí, antes de 2000. Ah, ok, tá certo. E então é tipo nho ta, nho ta na trabalho missionário que nho ta, que nho ta ba fazeba, que nho ta manteba que nho fica ta gosta de música, ou foi assim na, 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 na quer dizer, nho ta ba pa prega evangelho através, através de pregação de evangelho, mas com música, certo? Aham, sim, tá, tá canta e companheiro da pre, da, de, da mensagem mídia, mas é música, tá canta e a música para pessoas. Tá canta Ah, música. ok. Tá certo. Música de Inário. E, aham, música de Inário, ok, música de Inário. Então, nós está, nós está fazendo aquele trabalho missionário de pregação e música ao mesmo tempo, né? Aham, sim. Ok, então já não entendo. E agora, em relação àquela parte de técnico de som, de, de, de trabalho ligado a controlar som, eu sabe que não é que uma pessoa que tem formação profissional, se não poder falar assim, naquela área de técnico, mas e como que começa aquele interesse de nho para lidar com aquela parte técnico de som na igreja? Ok. Naquela área né, foi como nomeado diácono de igreja. Então, na igreja, então, e eu tive que sempre também estava como diretor de, de música, então não tinha chave, não tá, também não tá pôr o microfone, tudo, não fazer uma arrumação na igreja. Pôr o microfone, tá, abrir som, tudo. A partir de 8 horas de, de para manhã, tá pôr aquela música de fundo, que as músicas assim, para quantas pessoas de cada Música, música ambiental, né? Aham, música ambiental. Aham. Certo. Agora, foi uma coisa assim que eu, que eu gostava de fazer, de trabalhar naquela área lá, ou foi simplesmente para morrer naquela função de diácono que eu estava fazendo aquele trabalho lá? Ou sempre eu gostava mesmo de trabalhar com música, assim, naquela área de técnico lá? Não, gosto próprio de trabalho com, com música na igreja, com música na igreja, é, até próprio levar minha tempo de, de tá levando de primeiro e tá punha muita grava na, na igreja. Depois que eu arranjo instrumentos, eu ponho para pouco. Ok, tá certo. Bom, muitas vezes nós ouvimos música, ok? Mas às vezes nem nunca te saber de correria e de cuidado de quem é que está por detrás para cuidar de tudo, aqui te preocupa com tudo para dar certo, né? Então, para quem é que saber qual é que seria a função de um técnico de som? Qual é que seriam seus principais, seus principais trabalhos, sim, falando especificamente na, na experiência que eu teve na igreja, qual é que eram as principais funções, sim, ligado à área de técnico de som que eu está fazendo, que eu tá fazendo? Sim, quem tem de pergunta? Vem em relação a, a qual é que seriam as funções, que as principais que as principais funções, nho na qualidade de técnico de som, qual é que as principais trabalhos sim nho tá fazer. Nho falou um pouco nho trabalho, nho trabalho aquela música ambiental, mas em relação a, a trabalho de um técnico de som, qual é que seriam essas principais funções na igreja? Ah, sim. Não, é, é, funções para controlar som, para ter de som, como que está antes de di kumesa un prugrama. Nton, si ten algun prugrama, ta ta pripara son i desdi antis pa ka ben kumesa riba di ora. Senpri ten ki pripara son antis di kumesa un prugrama, bu ta bu ta pripara son pa ka fika riba di ora si. E spesifikamenti na kel preparason, sin kual é ki é kuidadus ki nho ki un tékniku di son ten ki ten en relason a material, en relason a kes instrumentu, kual é ki ki é trabadju sin ki nhos ta faze ki nhos ten debe ten un sertu kuidadu pa ki kel múzika pode sai dretu, pa ki tudu kuza pode funsiona dretu? Sim, ten ki bu ten ki regula son ben reguladu, até propi si ten algun algen traídu spesial, bu ten ki bu ten ki regula son ki ta fika e e ben impekável. Ok, e kuzê ki nho ta txoma é nesesáriu pa pa un pesoa trabadja na kel ária la di tékniku di son? Kuzê ki un pesoa pa el ba trabadja na tékniku di son, kuzê ki nho ta txoma el ten ki ten? Kual é ki seria kualidadis ô kual é ki seria kes rekizitus ki na opinion di nho, nho ta txa ma kel pesoa ten ki ten pa el pode trabadja ligadu a tékniku di son? Né, ten ki ten bon formason, bon, bon, ten ki ten bon, e, di sta fla, bon. Konhisimentu. Para antis, bon, bon pa Rekizitu prinsipal. Uhum. Tá bom. E em relação a, a bu caso específico, e nho txiga di teve algum algum formação ou simplesmente foi trabalho amador que nho tem estado ta fazer naquela área lá? Se nho txiga di tem algum formação ligado a técnico de som? Nhu ka persebe? Não, não, N ka ten muita informason. Simplesmenti N ta faze-l eh, aha, bo amador. Simplesmenti N ta faze-l ligadu ku N ta staba la juntu ku Izaías, dja nu ta asi. Uhum. Ok, tá certo. Agora, eu teve interesse, por exemplo, assim, de aperfeiçoar, tipo, de ter uma formação ligado a, a, a técnico de som, no sentido de, de, de ser mais, mais profissional, ou é oportunidade que nunca teve? Eu tenho esse desejo ali ainda, ou esta simplesmente nho ta faze-l como um, como um passatempo ou como um, como um função, como um responsabilidade que nho sa ta dadu na igreja que nho sa ta faze-l. E N queria perguntaba nho se nho tinha kel, kel vontade na, na aperfeiçoaba el de forma profissional, tipo se nho atxaba um, un oportunidadi di ba ten un formason ligadu a, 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 a tékniku di son, si, si nho ten isu na planu ou nho ta preferi sinplismenti kontinua ku kel mesmu speriénsia ki nho tene? Nau, N ta, N ta preferi ten un formason tanbe ligadu kel ária, pa asi N ta fika más. más perfeitu na kel na kel bazi. Exato. Em relação a técnico de som, qual é que seria e, instrumentos ou material assim que nho ta txema mais difícil de, de manejar, de, de, de controlar, de coordenar? Ou pa nho tudo tudo kes que nho ta usa na igreja que nho tem estado ta trabalhar com ele, nho tem estado ta dominar, certo? Uhum, sim. Nho, nho percebe a informação? Nho percebe a pergunta? Quem fazer? Não, eu percebo sim, eu percebo sim. Ah, ok. Um, Principal é que regula aqueles botão de mesa, é regula bem regulado que ka ta sai ku num dificuldade, um ruído de nada. Aham, tem que regular perfeitamente. Uhum. Às vezes não estou percebendo alguns programas assim que está fazendo. Uh, por exemplo, a igreja pode ter uma mesa de som, mas às vezes eu estou percebendo que que, que mesmo que alguém que está naquele, naquele, né, tá mexendo naquele, naquele equipamento, naquela mesa, uh, ou na outros outros instrumentos que ta apoia música, às vezes que tem aquele que tem aquele bagagem assim para dominar, né? Então, qual é que seria a estratégia que um técnico de som deve ter no sentido de usar aqueles instrumentos de maneira que ele tá poder contribuir para que a música possa sair mais direito, para que ele possa sair com perfeição, se não puder falar assim. Qual é que é cuidados que deve ter? Cuidado, tem que ter bom cuidado naquela área lá. Ou ter bem regulado. É, para fazer teste, tudo antes de e o programa começa. Porque tem microfone tudo bem perfeito para fazer teste tudo. Assim que assim é para ouvir barata algum algum alguma coisa dentro de programa que cada começa. Sempre tem que bem regulado, perfeito para começar com certos programas. Ok. E quanto, quanto tempo que o tenta trabalhar naquela área lá de técnico de som? Um 10 anos, 12 anos, que está muito lembra, mas sempre uhum. tá, tem campanha pra, na zona assim, vai com coluna, com coisa não estava mas campanha, a pessoa participa na com os manos Antônio, né, de Palmares. Vocês conhecem Antônio, conhece Eu trabalho, eu trabalho, eu estava a igreja comum, eu fazia uma campanha, e também tá, já estava indo por também tendo aquele apoio na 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 coluna, ou micro, outras coisas. Uhum, é muito bom. Só um reparo ali. Sim, sim, Rubem. Ele, ele fala 10 anos, mas é muito mais que 10 anos, não, Abner? É bom. A mim, a mim que lembra de boa. A mim... Não, você está falando 10 anos, mas é mais que 10 anos. 10 anos e que ia tentar mexer com música. Bom, a bom 20, a bom 20 anos de aquele ministério ali, pô, a mim, a mim te lembra, a mim devia ter uns 6, 7 anos. Te lembra de Abner na praia. Tá mexe com, tá, tá bem, tá bem. Job, coisas também tá controla. Imagina, você fala de década de 90 arriba, 95, 97, para aí. Então, é, e fala de Zentoni, por exemplo, de Zentoni, Zentoni quem que conhece ele é um grande técnico de som, então é, é Zentoni Alves, para quem que sabe, mas daqui da meu irmãos conhecem. Então, Ruca, para aquele que não está a perceber, e não está trabalhando, um técnico de som está trabalhando dentro de igreja, na, na músicas dentro da igreja e também fora da igreja, acima que a gente fala aquela parte também de, de ação missionária, sair, vai evangelizar lá fora. Então, na verdade, é um trabalho assim, de muito mérito, para modo não te perceber que música associado à pregação do evangelho já ele está trazer também e teu uh, ele está trazer ele tá trazer teu inter, e pessoas ele tá e atrair pessoas para, para, para a pregação do evangelho para ouvir o evangelho. Então que ela é um algo fundamental também e é um trabalho de se louvar para quem é que está fazer que te dedica também para fazer aquele trabalho lá para que possa sair tudo tudo perfeito. Eu queria se podia contar a nós alguma história, algum episódio assim eh, que foi marcante, uma experiência ou engraçado que pode que pode ter acontecido uh, durante durante esse período assim que você tem que você tem trabalhado na área de som, de técnico de som, que podia partilhar com nós se possível. Eu percebo? Entende perguntar, né? Eu entendi pergunta, mano. Está muito. Recordo. Se okay. Por tempos, tempos, já passa atrás que eu. Ok. Mas com certeza eu te guardo boas lembranças de aquele trabalho de que eu tenho feito, né? Claro, claro. Exato, para honra e glória de Deus, tá bom? Uh, bom, não estou um pausa ali, no, no, também, para não bem terminar a nossa entrevista, mas antes estou convidando a Ruben também fazendo um, também publicando, também pondo um vídeo uh, sobre de divulgação de acima, sobre identidade de acima, de não te retoma logo na sequência para não poder terminar com nós, com nós segunda parte di entrevista e assim conclui nos live. Portanto, nu ta pidi nhos tudu a continua ku nos. Nu ka ta ben demora mais txeu pamodi nu teve um atraso di quase meia hora, mas nu ta promete ki nu ta termina logo logo. Portanto, nhos fika ku nos, nhos partilha live pa nu poder uh, da conhecer trabalho de nos irmão Abner. Sim, Ruben, pode pode pôr vídeo. Para quem é que está chegando nesse momento ali, então, não tem algumas pessoas ali que estão na live, está assistindo, Cláudia Carvalho, Alcinda Fernandes, ok? Então, nos bata acompanha, não está olhando nosso vídeo agora. Uh, sim, não, não, só está vendo, sim, dizer, onde começou a maior parte tinha ministério, Brava Fogo, Praia. Quando o irmão está canta até hino dinário, uh, qual diz? Jesus tocando? Este canta na portuguesa e grupo Orion Polo na crioulo, mas uh, tocou-me. Tocou-me, sim, tocou-me. Oh, toda paz no coração. Então, este polo de estilo de Cabo Verde, é, este canta português, música de mas quando a Igreja Bravo Fogo, a cantar este, principalmente Bravo Fogo, este polo naquele estilo, um tipo inclinado para pa morna, por exemplo, não? Ele te dá aquela característica lá. Uh, e aquela que te permite-me uh, identificar aquela, aquela característica de Cabo Verde. Que tinha uhum. irmãos que saber. Uhum. Uh, e talvez já na hora de começar a falar assim, claro, uh, para pronunciar, por exemplo, oficializar alguma coisa, uhum. já que ele é usado, já ele é usado. Lembrar quando dizer pessoal, essa música ali é, é, é estilo morna, dizer morna, pastor, que se Ok, ok. Então não tá, não tá acaba para entender um bocadinho nesse pequeno trecho de live que foi feito anteriormente uh, sobre identidade ou aquela referência que música gospel cabo-verdiano tem. Então, que foi um trecho de live que foi feito anteriormente. Uh, então, assim, eu também passa para a terceira parte e para a segunda parte de nossa conversa com o nosso convidado especial hoje, que é Abner Silva, que está ali, mais conhecido por Ruca, que é técnico de som já faz alguns anos, está uh, trabalhando na, na técnico de som na igreja. Então, Ruca, não, não sabemos passar para últimas perguntas não queria perguntar qual é que, que as, na opinião de nho, qual é que nho tem maiores desafios que não tem enfrenta na Cabo Verde a nível de de produzir música ou a nível de mesmo de técnico de som. Qual é que nho tem aqueles desafios que tu tem precisamente naquela área ali de técnico de som? Tanto na Cabo Verde ou também se nho tem experiência de vida lá fora, que a gente conhece alguma realidade de lá fora também. Qual é que é os desafios que que tu tem enfrentando naquela área ali, na área de técnico de som? Falando como igreja, como como organização. Alô, Ruca. Ruca. Alô. Talvez. Acho, acho que linha caiu. Yeah. Então ele. Alô, Ruca. Quer saber se está na linha? Talvez linha está corta ali, xa, xa, no ato tenta guarda ali para um S70. Ok. Eu tenho mais um vídeo depois, só para não poder, enquanto não está aguarda para ela entrar, para não poder terminar. Exato. Pode pôr mais um vídeo ali. Ok, ok. Estimados, então, nu ta agradese nhos konprienson, nu sta ku algun difikuldadi li nes kontatu, mas nu ta agradese tudu nhos ki sta faze pusível di partisipa ku nos, di akunpanha, di faze komentáriu, partilha y da like tanbe na nos na nos prugrama li ki nu sta faze. Y nu sta prestis a termina, nu ta ben odja mais un vídiu, dipôs nu ta odja si nu konsigi kontatu. Si nu ka konsigi, nu ta kaba pa termina, nu ta pasa lugar então. Pode avança. Uh, e cada... Depois na final tá põe vídeo. Ok, então, uh, essa está ouvindo? Nunca sabe se Ruka está na linha, se está ouvindo. Ah, ok. Essa estou ouvindo, Ruka. está na linha. Ok, ok. Ruka, é o seguinte, eu só prestes a terminar, mas eu queria ouvir mais algumas ideias de nho em relação a que as, a que as seguintes perguntas ali. Primeiro, é, qual é que nho ta chama que os maiores desafios que nho ta enfrenta na, no que diz respeito a técnico de som? Tanto na Cabo Verde ou na outros lugares fora de Cabo Verde, qual é que nho ta chama que os maiores desafios que nho tem? Alô? Sobre. Satobi, Essa qual, pergunta qual que é o de- maior desafio que técnico tá, tá enfrenta ou que igreja, a nível geral, já fala de tudo de igrejas cristãs ou qualquer outra denominação, a nível de técnico de som, ou qual que é o maior desafio que o Tati Manu tá enfrenta ainda na Cabo Verde? Ou coisas, coisas que não precisa e conseguir vencer, né? Obstáculos que não precisa vencer, algum talvez material ou questão de formação, qualquer coisa que o Tati ainda não precisa avançar nela na Cabo Verde. Ah, sim, eu entendi a pergunta. Yeah. Sim, desafio que nos que é problema de é problema de formação. Formação na área de, de, área. Não. Técnico de som. E pessoa que pode a formação naquela área, né? Pra, sobre coisas de som. Ok. Ok, tá certo. Então, eu não entendo que ela é de, realmente é um desafio. E agora, falando especificamente no papel de acima, como que eu tá hoje o papel que acima pode desempenhar nessa questão ali de ajuda a música, tanto adventista na Cabo Verde como na diáspora? Como que eu tá hoje o papel de acima para ajudar a resolver esse desafio ali? Qual é que seria o conselho de Nho para que acima também podia dar esse contributo e alcançar ou vencer esse desafio? Sim, né? Sobre o programa acima, tem que desenvolver mais programa sobre essa área ali, para poder ter mais conhecimento, apoio. Ok. Ok, não te agradeço. Sim, sim, Ruben, Sim, não, só, talvez porque se eu ouvi claro, essa forma acima pode divulga mais, né? Fazer mais esse tipo de programa ali, divulga mais para poder conseguir apoios, é isso, Ruben? Sim, sim, sim. Exato. É isso, Antônio. Obrigado. Exato. Para modo mesmo não te perceber, às vezes na igreja e não pode, tá depender de tipo de igreja, tá depender de condições de igreja, mas às vezes é uma pessoa que não te apanha, não te apoia lá e não te fala, ok, só abrir som e música vai. Então, às vezes que tem aquela formação ou que tem aqueles materiais que ele pode trabalhar, então acima pode fazer isso, exatamente. Agora, para não terminar, não queria perguntar à Ruka, qual, e, por exemplo, às vezes alguém pode falar, mas para que é que no mês tem um técnico de som? Que tem necessidade de ter um técnico de som? Se alguém fala nho sima ka ten nisisidadi di ten un tékniku di son, kuzê ki nho ta flaba el? I kal é ki kuzê ki du meste sabe antis di nu kontrata ô antis di nu providensia un algen ki é pa trabadja ligadu na na tékniku di son? Konsigi obi? Ah, sobre sobre técnico. Aham, se txeu algen pode fla, não, ka ten nisisidadi di ten un tékniku di son, né? Ka ten nisisidadi, se kalhar ben da formason, ten un tékniku di son. Agora, na opinion di nho, kuzê ki nho ta txaba, kuzê ki nho ta flaba si algen fla nho si ma ka ten nisisidadi di un tékniku di son na igreja, na programasons e tantus otrus atividadis, uh, kuzê ki nho ta flaba pa, pa es pesoa? E, e tanben, Uh, kuzê ki nu meste faze antis di nu kontrata ô di providensia un algen pa trabadja komu tékniku di son? Kual é ki seria rekizitus ô kondison, kondisons ki nu ten ki djobe antis di nu ten un algen komu tékniku di son? Bu tenho duas pergunta. É, primeiro de tu, primeiro pergunta é, e é necessário muito muito bom ter um técnico de som é, na qualquer igreja para também para pôr música ambiental é necessário ter lá um técnico de som para de som porque se som está mareado é, tá, é, tá, se som é pôr abrir por larga lá de não tem que ter um alguém lá para para controlar som. E também, segunda pergunta, é, tem que ter também e pessoa bem formada, bem com formação e para que houve num barata dentro de certo programa que está dado, houve num feedback, num nada assim, para usa bem cima, mas conforme, está claro, direito. Exato. Exatamente. Ok, Ruk. Então, não acaba para compreender que para quem é que acompanha nossa live desde o início e para, para e que tem ouvido o testemunho, né, o trabalho que tem feito, o tem estado a representa uh, essa classe de, de profissionais que está trabalhando ligado à música, embora Bufla claramente uma tem uma formação na área, mas não acaba para perceber, mas o técnico de som, ele é um de que uh, pessoa, é um de que e, uh, instrumento, se não poder falar assim, instrumento não, é, é um de que as uh, funções que deve ter um certo funcionamento de forma mais adequada para que a música em si possa sair de forma, de forma correta. Então, eh, eu percebi que é importante ter essa pessoa, tanto na igrejas como na outras programações, e então não perceber que Ruka também uh, fazer e tem feito esse trabalho ali de forma uh, com muito com muito amor, muito empenho, eh, não tá, não tá, não tem que louvar Deus para isso, para poder não saber que se que tem essa pessoa ali na igreja e nas programações, não saber que realmente o lugar tá fica morto, né? Ou poder trazer outros constrangimentos na programação. Então, foi assim que não, que não queria trazer esse live hoje, nosso primeiro live dessa terceira temporada, que nosso objetivo é entrevistar produtores musicais e técnicos de som uh, para poder promover uh, nossos produtores, conhecer também esses trabalhos que que tá, que está ser feito, de forma que acima também poder dar seu contributo na, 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 na promover, na valorizar, na incentivar, encorajar. Então, esse é o objetivo dessa terceira temporada. Então, não te agradecer, Ruka, pela presença hoje, com muitas dificuldades, mas graças a Deus não consegui, Deus dá num plano B, não consegui fazer as entrevistas, mesmo que seja em áudio. Não te pedir desculpas para alguns constrangimentos que não poder ter causado ali na, na live, eh, mas como nós hora já está, uh, já bater, né? Então, não também termina e não te agradecer imensamente, Ruka, não te desejo que Deus continue a abençoar a vida e o ministério e esse amor que você teve, que você tem nessa área ali, para continuar a desempenhar essa obra ali para a honra e glória do nome de nosso grande Deus. Ok, Antônio. Ok, Antônio, mais uma vez, obrigado também para boa para dirigir as entrevistas. Eruka, sima dja bu odja li, nos di parti da sima nu sta tudu ali kontenti ku bu ministériu, mas ta rekonhese i N kre fla-u pa bu aseita-nu es pikenu omenajen ki nu ta faze pa bo enkuantu tékniku di son, enkuantu es pesoa ki ta leba es ministériu, mas tanbe en reprezentason di tudu otus téknikus di son ki nu ten spadjadu pa tudu Kabu Verdi i fora di Kabu Verdi. Nton, Asima ta mexe é un asosiason di múzika, nton nu ta kontempla tudu árias di múzika, né? I nu sai ma kel ária li às vezes el é un poku é un ária di bastidor ki às vezes é ka ta ben pa frenti, nton nu pode às vezes ka ta mutu fala mutu nel na el, mas nu sabe di inportánsia ki el ten. Pur isu nu sta kontenti di teneu li oji i fla-u ma sima António dja fla-u Deus ta kontinua ta abensua bu ministériu i ki bu kontinua ta kada vez más aprende más i sirbi asin komu bu ten stadu ta sirbi. Bu, bu ta gostá di falaba alguns últimas palavras pa tudu ken ki stivi li ta sistinu i pa kenha ki pode ben odja-u, eh, Abner? Aham. Ok, pode, bu pode fala nton, pode dirige últimas palavras pa múzika i pa tudu nos komunidadi religioza na Kabu Verdi i fora di Kabu Verdi. Aham. N ta agradese pa tudu pesoa ki sta ta sisti nos programa i na undi ki es stiver, bon dia, ou boa noiti, ou boa tardi, i ki senpri ki es ta sisti kel programa li i pa es ten más informason, más notisia sobri múzikus i téknikus i tanbe di grupus di koral, ki ami N partisipaba na na Mais Jesus, N partisipaba na koral di igreja, asin sobri termu di múzika. Ok. N ta agradese tudu i obrigadu pa tudu. Ok, Abner, muito obrigado. Mais un bes, Abner dexa se mensajen li, N kre pega exatamente nakilu ki el fla. Pa tudu nhos ki sta obinu, obrigadu. I fla nhos ma sima Abner dja fla, pa nhos kontinua ta sisti, pa nhos pode pasa ta konxe más trabadju di asima i konxe más otus múziku ki nu ta traze li. É pur isu ki nu kre konvida-u abo ki sta li ku nos, si ainda bu ka sta ta sigidu na pájina di asima na Facebook ô na Instagram, konvida-u pa bu bai la pa bu ba sigi-nu. Mas tanbe nu ten un kanal na YouTube, bu ta skrebe Asima CV tudu pegadu, bu ta enkontra-nu la, nu tene múzikas i alguns otus vídiu la. Nton bu ta ba ta akunpanha i sta pur dentru di tudu akilu ki nu ta ben ta traze. Ok, minis, asi nu ta fitxa oji nos live di oji, agradisendo tudu nhos pa nhos prizensa i na prósimu simana nu ta sta li di novu ku más un entrevistadu i konvidau pa bu ka perde. I si bu puder partilha es live agora ku kenha, ku bus amigus ou ku bu parentis ki bu ta atxa ma é rilevanti pa ten pa ten konhisimentu des des ministériu, des live. Nton djuda-nu divulga i promove nos múziku i tudu nos téknikus i enfin múzikus en jeral ki ta mexe ku várius árias. I asi nu ta agradese bu prizensa i prósimu simana nu sta li pa bo. António, bu kre da algun últimas palavras? Não, mas só para agradecer também, para, para agradecer pessoal, pamodi hoje não teve que esse constrangimento no início, mas não percebemos teve que as pessoas que continuam a assistir até esse momento ali, então para agradecer e para a próxima semana nós tenta fazer uh, o possível para que tenha atrasos e também que os constrangimentos ali. E agradecer também a tudo esse que está a esse apoio na, na Seguir Live, para continuar a, a pedir para continuar a, a seguindo na nossa página e também uh, uh, orar a favor desse ministério para que através da música o nome de nosso Deus seja honrado e exaltado. Amém. Obrigado, António, por essa palavra final. Meninos, então, até a próxima semana. Obrigado por estar ali conosco. Semana que também nos junto. Ah? Um grande abraço. Tchau. Tchau.